Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ókkol, eçé eskrinor mazé dehá zadde uggúa bái duniyattú bidai ói giyói. Bái olla dua goríba. Bái ibá hoçiyar, keén goijjé dé bái ibáre, hone maijjé dé yían zainto mone hoódde óile bidiyó ibá last tók saiba, baiththá mikká uggúa bidiyó. Ar Allattú dua magiba, Allah taala añára onoráre endilla bifodottún basaibálla. Ze bái ibáre duniyattún cóhid gorí félaiyé, mari félaiyé, íballa dua goríba. Ar fúañti fúañti hámaka Arkan 24 or mazé tuñí noya óiye dé óile yar age subscribe no gorí dé óile ekkániya uggúa subscribe gorí rakíba. Ó báiyain ókkol, endilla musibotor mazé tuñí añí foitto forit fari. E hotalla añára onorá e dóronor bifottú basibálla Allattú bec bec dua mago, Allar zikir goró. Yían onoráre fúnair, ibá bái hoçiyar, hone maijjé yían. Ziyán zore diyé de sóbi dahá zar, ibá fua añárar blokot táke. Tóile fua ibá gari sola, bafu gari sola, tóile fua báiye hailla motorot gari loi baire de bara mari bolla buli hoiyóre. E zamma dattu ene ofa ehón bortoman fa giyé de tuáñr Husu Bainna ikká bútore bula hon zaga ekkánot. Tóile yíanolla beggúnore dua háir goríyo. Ar beci gom manúic, beci gomot accíl de fua. Honodin hoijja fozzat no. Illa fua, buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullah.